Subir junto a Boca a la cima, Alejandro, eso es lo que se buscaba, ¿no? Sí, un patrón que también venía dulce después de haber ganado en Arsenal, un partido cambiante. Así que vamos a ver qué era lo que pasaba con el equipo de Rubén Forestello y Darío Osella. Scocco, Quiñón, gran pase para Maxi Rodríguez, define por arriba y Bartoli con ese manotazo despejada. San Román, rebote, otra vez San Román, se anima a pegarle de allí, le pica antes a Bertolo, que igualmente alcanza a sacar, pero está difícil. Al ataque el patrón, Damián Arce pelea y gana. El remate. Posobnik, que la saca, la bandera del local. Y en el minuto 40, Damián Arce nuevamente. Ir al centro. Fernando Telechea no puede rematar, pero le queda en la cabeza. Y es gol. Y es gol y es el 1-0. A ver, vamos a verlo de nuevo. Al gol del moicano Telechea. Intenta con el pie, se hace un autopase. Fue claramente gol. Tercero en el torneo para el oriundo de Balcarce. Contento Forestello y un poco de amor, ¿por qué no? San Román, amoroso, claro que sí, contagia. Nacho Scocco la pica, Walter Andrade la desvía y es gol en contra. El empate de Newell's con la jugada desafortunada de Walter Andrade. Mala fortuna para el defensor de 32 años que quiere cerrar. Estaba complicado igual si pasaron la pelota a gol de cualquier manera. Pelotazo largo, el despeje corto de San Román, le queda nuevamente a Arce. Gran protagonista, Arce casi la cuelga del ángulo. Se fue cerca, una buena ocasión. Gana San Román, ¡opa! Tira un caño en la salida y después Marcelo Guzmán. Se patean un poquito entre los dos, el árbitro que los separa, los calma. Scocco, Víctor Figueroa, amoroso mano a mano, quedó. ¡Tapa Bertoli! Increíble que no haya sido gol. Muy bien por el arquero atorando, pero debió haber sido gol. Clarísima la chance que no aprovechó Newell's. Muy bien el arquero, cómo utilizó su pierna zurda para tapar. Y fue empate nomás. 1-1 entre Patronato y Newell's. Al menos mantuvo el invicto Patronato. Lleva 7 partidos sin perder en Paraná. Ganó 4 veces, empató 3. Y el próximo rival allí será Independiente.